Krijst him beet en slikst him ôf. Skroefst him derôf en litst him sjen oan al dyn freondinnen dy't harren deroan fergapje en oer besauwe dat hja net santes hawwe om beet te krijen, te slikjen, te knipen en foaral om harren mei suf te neuken. Se freegje wêrom't it dy net foldocht. Och, seisto, op it lêst is it spande der wol sa'n bytsje ôf. Hinne en wer. Yn myn holle rydt in bus fan en nei Ljouwert. Ik sjoch mysels sitten by it rút en stoarje ûneinich. Do hiest it wat my oangie net sizze hoegd, want dyn troanje hie dy om 'e hoeke al ferret. Yn myn holle rydt in bus fan en nei Ljouwert. Dyn broer hie noch belle ast jûn wol kaamst. Jin mem moast opbierd wurde, hy griisde derfan. Ik ha him altyd al in suertsje fûn en jin mem ek. Dat hat se in kear tajûn doe't se wat te folle mei my yn 'e kroech sitten hie en my traktearre. Ik hie it dochs wol better fine kinnen, miende se noch, doe't ik har in hân joech en op de bus stapte nei dy. Yn myn holle rydt in bus fan en nei Ljouwert. De sirkelgong fan alle dingen. De geit mekkeret itselde doe't it tsjoar him bûn oan kâlde grûn en wiet gers. Hier fretten en oanhâld alle middeis deselde ekster. In minske besiket ris wat, slaan it tsjoar my yn 'e poat, no't ik fretten en oanhâld, âlje ik nuvernôch net. De geit slikket myn bloed, strykt my oer de rêch, Nûget my út sletsje springe nei boer Abel fan hjirachter. Mar de ekster, freegje ik dan. Fok dat bemuoisike âld wiif. Mar it fretten, freegje ik dan. Fok dy goedkeape troep. Sletsje springe ha ik noait. Goed bin ik yn stil sitten en yn it ûneinige beprakkesearje. Docht it my foar fan hup hup. Bonkjes binne te fergroeid. It mekkerjen klinkt no oars. Stilswijend nuk ik it tsjoar, witwêrsanne rydt de ekster op in healbizige trijetsjiller. Hiest net tocht, hè? Hiest net tocht, hè? Pikt it koaren út it gers, skyt my op it skouder.